Target spotted. Pengambilan kue ulang tahun yang kita pesan untuk teman kita Santo Satriawan. Oke bos, hari ini kita lanjut kemana lagi? Hari ini kita lanjut ke wahana, khususnya tempat room yang kita pesan 3 jam. Oke siap, OTW kita ya. Oke, OTW. Baik, hari ini kita lanjut ke wahana. Kita mau nanyain room yang kita booking selama 3 jam. Ikutin kita ya. Ya, hari ini kita cari room buat Bos Santo. Yang keren. Oke. Sekarang kita lanjut kemana? Ke tempat Robin sama Bos Liku sama Mas Awang. Untuk Kita diskusi. mau diskusikan gimana caranya nanti selanjutnya. Siap? Siap. Ikutin kita ya. Semua anak dan cita-citamu, mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun. Happy birthday Bang Santo. Selamat ulang tahun. Kau sengaja. Habis galau. Yang turun tangan siapa lo? Yang turun tangan. Semuanya kamu boleh. Soalnya yang kemarin kan saya pernah gagal katanya ya. Aku sampai tumpang ya. Selamat ulang tahun. Oke bro, hari ini kita berhasil
buat kejutan buat sahabat kita Santu Setiawan, dan nggak nyangka-nyangka katanya hari ini kejutan yang luar biasa, karena kemarin juga kita pernah batal, kita pernah juga tahun kemarin mau rencana mau masih kita ternyata batal, dan hari ini ternyata luar biasa. Perusahaan itu bos kita sampai kaget, nggak tahu. Hari ini kita lihat ke dalam, lihat seperti kebersamaan, kegembiraan hari ulang tahun Mas Santu. Mari. Check this out. Bukannya harusnya aku yang tercinta dan bukan dia. Harusnya kau tahu bahwa Oke bos, gimana tanggapanmu hari ini? Aduh, luar biasa. Terima kasih teman-temanku semua, terutama pada Bro Suryono, Hengki, Riko, Robin, Wawang. Kalian luar biasa. Sempat hari ini satu harian galau karena mikirin kok gimana ya, rasanya persahabatan yang dijaga selama ini baik-baik aja, tiba-tiba nggak ada angin, nggak ada hujan, seperti ada masalah gitu. Pokoknya malam ini luar biasa. Yang biasanya aku ngerjain orang lain gitu, malam ini berhasil ternyata teman-teman ngerjain aku gitu. Terima kasih untuk sahabat-sahabatku, untuk Bro Suryono, Hengki, Riko, Bos Robin, Awang. Kalian adalah sahabat yang luar biasa. Momen ulang tahun malam hari ini sangat berkesan, dan saya juga mengucapkan terima kasih untuk yang tercinta, ya tercinta, Yang Clara, Pinky, dan Olga yang sudah jauh-jauh datang hanya untuk merayakan hari ulang tahun malam hari ini. Nggak ada persiapan apa-apa dan benar-benar nggak nyangka banget. Dan kalian berhasil buat saya galau satu harian. Ya.